M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale anga nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pamene Mulungudi akufuna kutiyankhula kudzera mawu ake. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Mafumu mutu 2 ndime ya 1 mpaka 4 kudzapitiriza ndi ndime ya 10 mpaka 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Grant Mwiwa kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nankunda mu Diocese ya Zomba. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu tenga wabwino wa Mariko Woyera mutu 6 ndime ya 7 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nankunda mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a buku loyamba la Mafumu. Nthawi yoti Davide amwalire itayandikira, adauza mwana wake Solomoni kuti, ine ndi ulendo uno, n'chifukwa chake sono khala wamphamvu ndipo ulimbike mtima, uzichita zimene chauta Mulungu wako akukulamula. Uziyenda m'njira za chauta, uzimvera mawu, malangizo ndi malamulo a Mulungu, monga momwe adalembedwera malamulo a Mose, kuti zonse zizikuyendera bwino kulikonse kumene ungapite. Uzitero kuti chauta achitedi zimene adalankhula za ine kuti, ana ako aamuna akamasamala makhalidwe awo ndi kukhala okhulupirika kwa ine ndi mtima wawo wonse ndi mzimu wawo wonse, sipazasowa munthu pa banja lako olamulira Aisraeli. Sono Davide adamwalira nayikidwa m'manda mu mzinda wake wa Davideyo, apo nkuti atalamulira Aisraeli zaka 40. Ku Hebroni adalamulira zaka 7, ndipo ku Yerusalemu zaka 33. Choncho Solomoni adakhala pa mpando wa ufumu wa Davide atate ake, ndipo ufumu wake unali wokhazikika kwambiri. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adayitana ophunzira ake 12 aja nawatuma awiriawiri. Adawapatsa mphamvu zotulutsira mizimu yoyipitsa anthu. Adawalamula kuti, musatenge kanthu kena kalikonse pa ulendo koma ndodo yokha. Musatenge kamba, kapena thumba la paulendo, kapena ndalama mchikwama. Nsapato muvale inde, koma musakhale ndi mikanjo iwiri. Adawawuzanso kuti, mukafika pamudzi muzikhala nawo ku nyumba kumene mudafikako, mpaka itakwana nthawi yoti muchoke kumudziko. Ngati kumudzi kwina anthu sakulandirani, nakana kumva mawu anu, pochoka musanse fumbi kumapazi kwanu. Chimenechi chidzakhala chizindikiro choti apalamula. Ophunzira aja adapitadi namakalalikira anthu kuti atembenuke mtima. Ankatulutsa mizimu yoyipa yochuluka, ndiponso ankadzoza mafuta anthu odwala ambiri nkumawachiritsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mawu athu oyamba ajatu tamva za utsogoleri wokomera Mulungu. Kuti kodi mtsogoleri wokomera Mulungu amayenera kukhala otani? Le mawu athu oyamba akunena kuti akuyenera kuchita zimene Mulungu akufuna ndipo zimene Mulungu wamulamula. Sachita zimene anthu akufuna ayi,
choyambirira nkuchita zimene Mulungu akufuna ndipo zimene Mulungu wamulamula. Sali munthu wongofuna kuchita zinthu zongokondweresa anthu ayi. Chimene amachita choyambirira ndi kuchita chokondweresa Mulungu. Chifukwa china chilichonse chimene chimakondweresa Mulungu nchokondweresanso zolengedwa zake. Akuti ndi munthu amene amayenda njira yachauta. Ndi munthu amene amamvera mawu, amayenera kukhala munthu wopa Mulungu, omapita ku chechi nkumakamvera mawu ake. Ndi munthu omvera malangizo. Mtsogoleri azikhala omvera malangizo. Ndipo tikanena kuti kumvera, it's not just about listening, kungomvetsera ayi, koma kutengapo action, kuchitapo kanthu pa zimene wamvetsera zija. Ndiye mtsogoleri amene. Inu ndine taonapo atsogoleri amene they are good at listening. Amati akakhala kumakumvetsera nkumanena kuti mwina zimene zikusinthadi moyo wawo, ayi, kumapeto kwake amachita zinthu zokomera iwo okha. Osatinso zokomera Mulungu ayi, zokomera iwo okha. Kudzera mawu amene tikuwerenga tsiku la lero, komanso kudzera mu nsembe ya Ukaristiya zimene tikhale tikuchita malo osiyanasiyana, timpemphe Mulungu awathandize atsogoleri athu kukhala omumvera Iye, awathandize atsogoleri athu otsogoza kuopa Mulungu. Ndipo mwinanso zimenezi zikutiphunzitsa kuna kuti ifeyo maudindo osiyanasiyana amene timakhala nawo m'maparishimo, chifukwa mwina kawirikawiri timatha kumayang'ana anthu ena amene ali ndi maudindo mwina m'dziko, kuyiwalanso za maudindo osiyanasiyana amene tili nawo m'matchalichi ka miphakati, komanso ngakhale udindo umene tili nawo pa khomo ngati bambo kapena ngati mayi kapena mwana, tizifunse kuti kodi utsogoleri wathu kumeneko ndi otani. Ndipo chinthu chimene chikudabwitsa kwambiri ndi chakuti Mulungu akuvomereza Solomoni kukhala otenga malo abambo ake Davide. Inu ndine tikudziwa bwinobwino kumene kunachokera Solomoni. Solomoni anali mwana amene anachokera kwa Bathsheba, amene anali mkazi amene Davide analanda kwa Uriya. Ndiye mwana ochokera ku banja losavomerezeka pamaso pa Mulungu. Mwana ameneyo ndi amene akutengedwa kukhala mfumu. Nkumafunsa kuti kodi ambuyewa akuganiza bwanji? Zikutheka bwanji kuti mwana obadwa mosavomerezeka bwinobwino pa malamulo a Mulungu nkupezeka kuti mwana amene ndi amene akutenga ufumu wa bambo ake? Chikuchitika bwanji? Penatu Mulungu sachita zinthu mwachizolowerezi. God does not do the obvious. Mulungu pena amachita zinthu zodabwitsa, ndipo pena amagwiritsa ntchito anthu amene ifeyo pamaso pathu sanali anthu oyenera kuti akhale chimenecho. Iye amagwiritsa ntchito anthu amene aja ndi cholinga chakuti ukulu wake uoneke. Amagwiritsa ntchito anthu amene sitimawayembekezera kuti ndi amene angathe kukhala mtsogoleri, ndi amene angathe kukwaniritsa kuchita zina zake, amene ndi amene amasankha kuti iye akwaniritse zofuna zake. Tiyang'ane mbiri kakhale ya maiko osiyanasiyana. Mapresident amene anachita zinthu zodabwitsa ndi mapresident amene mwina anthu samayembekezera, mwina anthu amaona ngati satha kuyankhula, mwina anthu amaona ngati mulibe kuthekera mwa iwomo, koma amene ndi amene anachita zodabwitsa m'maiko awo. Kunonso ku Malawi ndi zitsanzo zosiyanasiyana. Inetu ndikukhulupirira kuti mwina kapena Mulungu atakhala kuti akutiyankhula kutiuza kuti mwina zisankho zimene zikubwerazi, we must not settle for the obvious. Tisasankhe anthu mwachizolowerezi ayi, tisankhe anthu amene tikudziwadi kuna kuti adzasintha dziko lino. Mulungu pena amagwiritsa ntchito anthu amene sitimayembekezera. Muthenga wathu wabwino muli chenjezo lalikulu kwa ife atumiki. Ambuye Yesu akutichenjeza ndithu mwamphamvu. Tikuona Ambuye Yesu akutuma ophunzira ake awiri. Sanatume mmodzimmodzi. Anali nkuthekera kumutuma aliyense mmodzimmodzi, koma kunena kuti no, you must learn to work together. You must learn to work together. Akuwatuma awiri pitani. Ndiye akuwapasa ma conditions. Ndipo ma conditions ake tovuta, musatenge chakuti, musatenge chakuti, musatenge chakuti, musatenge chakuti. Chimene Ambuye Yesu akufuna nchiona kuti momwe kuti atumiki amenewa, momwe kuti ophunzira ake azikakhala ndi chidwi ndi zinthu, akuna kuti chidwi chawo kwambiri chikakhale polalika mthenga wabwino. Asakataye nthawi yawo poyang'ana kuti kodi ndavala bwanji, kodi mene ndavaliramo anthu ndikakatulukira ku guluko akanena kuti bwanji, kodi galimoto imene ndikuyenera ndikafikire naye kumeneko ndikafike ndi galimoto yotani, kodi akhristu anga ndifuna kuti azindipasa zakudya zotani. Akuna kuti tisataye nthawi ndi zinthu zopanda ntchito zimenezi zitilepheresa kulalika mthenga wabwino. Tipange focus on mthenga wabwino, ndipo tikapanga focus on mthenga wabwino, tikayika chidwi chetu pa mthenga wabwino, zonse zimene tikuziswa ife tizazipeza. Ndi chenjezo limene akutipasa Ambuye Yesu ife atumiki ake lero ndi limenelo.
Nemuonerero atumiki ambiri ife tayiwala udindo wathu. Zinthu zimene tikukomedwa nazo ndi zinthu zopanda ntchito. Atumiki masiku ano takomedwa ndi masuti, kuvala masuti owala kuti tizionekera patali. Takomedwa ndi TV. Mtumiki wina lisafuna khale ndi TV yake una kuti ine ndichoke ndine. Takomedwa ndi magalimoto, nde tilitu pampikisano wa magalimoto azitumiki ife. Magalimoto atali, magalimoto aziseko zambirimbiri, magalimoto ooneka bwino, magalimoto kuti china chilichonse momwemo. Ndipo kufinya tu akhristu kuti apereke ndithu kuanamiza nthawi zina kuti apereke ndi cholinga chokuti ife moyo wathu uziyenda bwino. Mulungu takunena kuti tikuyenera kukhala anthu ochenjera. Chifukwa zimenezi zitha kutipangisa kuna kuti chidwi chathu pothenga wabwino chichoke ndipo chidwi chathu chikhale pa zinthu za dziko lapansi pano. Masiku ano atumiki takomedwa ndi kutchuka, tifuna titchuke. Aliyense azikamba za bambo Santos Mpingu, kuyiwala kuti amene ndikuyenda kumutchukisa ndi mmodzi yekha ndiye Ambuye Yesu Mulungu amene ndikuyenda kumutchukisa. Koma ndili bize kutchukisa zina langa. Ambuye Yesu akutichenjeza apa. Tisakomedwe ndi zakudya kodi ine ngati wansembe pamene akhristu akubweretsa zopereka zija ndimasekerera bwanji? Kodi akamabweretsa amene akubweretsa masamba ndimamusekerera mofanana ndi amene akubweretsa nkhuku? Amene akubweretsa majango oats ndimamusekerera mofanana ndi amene akubweretsa chinangwa? Kodi utumiki wanga wagonera pati? Wagonera pa zinthu za dziko lapansi pano kapena wagonera pa zinthu za kumwamba? Ambuye Yesu akutichenjeza tikhale anthu ochenjera ifeyo ngati atumiki. Tikuyenera kukhala anthu ochenjera. Chenjezo lomweronso likupitanso ngakhale kwa anzathu amene amalamulira dziko lino. Akunena kuti tikhale ochenjera. Ngati sitichenjera titha kupezeka kuti tayiwala kutumikira anthu amene anatika m'maudindo ndipo tamba kuzitumikira ife tokha. Timpemphe Mulungu atipase chaulere chakuti tisakomedwe ndi zinthu za dziko lapansi pano, koma chidwi chathu chikhale pa mthenga wabwino. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.